Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. E Allahesoro rahatluko, e Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavati, salavati em selam amare mangle Habibese, amare mangle Resulese, e Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem. Avdive družinaja amen amare mangle Resuleja, sallallahu alejhi ve sellem. Produžinaja te delina o asajbe lesoro, em produžinaja te delina i dukh olesoro. Isto vreme delinaja o radost em i tuga da. Pred te počmina e avdisutne nasihateja, čisto samo informativno te dav tumen ko džanipa deka avdive so ka šunen le, manuš bijangjovela, živinela, em preselinela e kale istorijaja taro akava dini. U stvari, akava i o temeli taro islami. Akava i o temeli taro životo e Resulesoro alejhi selam, kova avdive me taj tu praktikunaja, živinaja, em dovaja te preselina e kale dineja. Mora te irina amen palal. O Resuli alejhi selam, ko prethodno dersi spomningjam deka resela ko Jesrib, o Jesrib dobinela o anav Medina, em o Resuli alejhi selam živinela ki Medina. Palo leste normalno deka avena o muhadžerije, avena. Ma hajde te spomninav čisto informativno, šaj nekoj džanela, šaj nekoj na, pošto počesto ka šuna akava lafi muhadžerije taj ensarije. Ko so mislinela pe? Adala manuša kola mukle pumari jag, mukle pumaro kher, mukle i Meka, em preselinena pe ki Medina, e kale manušenge vakeraja deka tane muhadžerije. Pendžardi ko islami sar muhadžerije. Manuša kola dodžakerge e Mekalijen, kola so dodžakerge e stanovnikon tari Meka, to jest o stanovnikja tari Medina, ola i tane vikime ensarije. Pa o Allahi ko akava konteksti vakerela: Em me injum zadovolno e muhadžerijencar, em zadovolno injum, vakeri, ensarijencar. Adala so mukle pumaro kher, em selinena pe ki Medina, em akala manuša kola so dodžakerge e Mekalijen, o Allahi tano lencar zadovolno. I hidžra, i preselba e Resulesere alejhi selam nane samo te muke jekh dis, te dža ki aver dis. Na. Ko akava vreme, ko akava periodi, ko Resuli alejhi selam, dodeka ine ate, palo leste da. Pa i ko avdisutno da nesave ulema upotrebinena akava lafi deka nesavo puti o preseliba i hidžra tano farzi jekhe muslimanese. Pa agjaar da akala stanovnikja so ine ki Meka, olenge ine farzi te muken pumare thana, o thana kaj so ine ugnetime, maltretirime, te šaj te našen ko posigurno than kote ka oven slobodna, em ujedno te gradinen o temelija tari dis koja nane la širki. Dis kote počminela te bijangjovel i islamsko kultura, karakterija, društvo, than kote bajrol umeti, than kote avdive ili ko adava vreme izvirinela, em amen avdive osetinaja adava lokipa taro akava dini. O Resuli alejhi selam keda već resela ki Medina, mora te spomnini pe deka sretnini pe trine vrste taro narodo. Prva, adala ine o sahabija, lesere manuša, kola so mukle i Meka, avena ki Medina, em istovremeno o Resuli alejhi selam e kale sahabencar morandilo ko nesavo način te kerel lafi kote te anel lenge popaše o dini. Znači, te na oven pišmani bašo pumare postupke, nego olencar ine ko najšužo em ko najblago način. Em akaja klasa taro manuša ine lese but lokhi. Kote haljovela ine pe lafi keribaja. Dujto vrste manuša kote sretninela pe o Resuli alejhi selam, adala tane manuša kola živinena ki Medina, ali sar idolopoklonike, mušrikija. O Resuli alejhi selam trebela lese način sar olencar te komunicirinel, em sar olencar te haljol pe. Em o trito narodo kova so ine, adala ine o jahudije, ili te vakera avdive o židovcija. So odnesinela pe dži ki prvo grupa, o pejgamberi alejhi selam na ine len problemi. Adala ine sahabe, manuša kola mangena e Allahe, mangena e Resule alejhi selam, a istovremeno adala manuša ki Medina, kola so prifatinge o islami, kola so prifatinge e Muhammede alejhi selam, em prifatinge e Mekalijen, znači, apsolutno Resuli alejhi selam olencar na ine le nisavo pharipa. Ko dujto delo, kada kerela pe lafi, kerela pe lafi taro idolopoklonikija, taro mušrikija, ola javno, zabeležinela pe ko lila, ola javno podržinena e Resule alejhi selam. Pakjana. Međutim, tajno na ine lenge lokho. Na ine lenge lokho. Sose na ine lenge lokho? Osobeno jekhe manušese na ine lokho. Lesoro anav tano Abdullah. Tano lesoro anav Abdullah ibn Ubejt. Akala idolopoklonikija, akala mušrikija, ola isi len se pumaro verovanje. Pazinen akana, avela jekh narodo ki tiri phuv, ki tiri dis. Ekvaš o narodo, te vakera, prifatinena o islam, međutim akala na prifatinena. Akava Abdullah ibn Ubejt, ov ine jekh manuš kova ko adava vreme, maškaro stanovnikija ki Medina, ko Jesrib ko adava vreme, smiringja, vakeri, duje plemenon, smiringja. Znači, bitka tani pendžardi sar i bitka ko Buas, ala ine duj bare plemina, El Aus em El Hazredž. Ola kada boringje pe, o Abdullah bin Ubej ine sebepi te smirini pe. Em akava Abdullah bin Ubej ine le baro ugled akana ki Medina. Esavko baro ugled ine le so duri spremingje lese kruna, em spremingje lese, vakeri, panda hari ka ovel ine kralo. Znači, mangle te ovel kralo te čhiven le ko Jesrib, to jest kralo te čhiven le ki Medina. Megjuvremeno avela o Resuli alejhi selam ki Medina. Sa adala narodo kola so podržinge Abdullah ibn Ubejt, akana podržinena le, te vakerav delimično, podržinena e Resule alejhi selam. Em olese ko nesavo način iringe dumo. Normalno, aka ov, taj lesoro narodo, sar so zabeležime tano ko lila, javno podržinena e Muhammede. Međutim, tajno na ine lenge baš adava ko kefi, na ine lenge ko merak, sose ko nesavo način pelo lesoro kralstvo, lesoro ugled, lesoro čini, te vakera, pelo maškaro narodo. Makar zabeležinela pe deka ov podacno, ki bitka na Bedr prifatinela o islami, međutim, ko akala početna divesa, ko početno berš na ine lese adava lokho. Podrška ine le, međutim, tajno na ine baš sar so valjani. Em o trito tano, kerela pe lafi, znači, o trito narodo tano o židovcija, to jest tano o jahudije. Dikhen, mora te džana jekh deka o židovcija ko vreme taro Rimsko carstvo, znači, o židovcija ine proterime. Dan danas tano akava problemi. Ine proterime tari Evropa, nane kaj te našen, pa naselinge pe ko afričko kontinenti, to jest kerela pe lafi paše taro Egipet, Maroko. Međutim, širingja pe lengoro progonstvo duri em ki Arabija da. Pa agjaar da ola doselinge pe ko jekh than Hidžaz. Doselinge pe. So tek na vreme lele pumaro, te vakerav, pumari kultura te vakerav, lele taro Arapija. Nesave običaja. Duri počminge te čhiven pese arapska anava. Ama duj bukja nikako na mangle te meninen. So adava hem dan danas trajnela adava. Apsolutno na mangle lengoro pleme te mešinel pe avere pleme. O jahudije počminge maškar peste te ženinen pe, maškar peste te formirinen e daleja so istovremeno širinena pumaro umeti, ama istovremeno o nasledstvo ačhola ko lengoro umeti. Znači, nele nesavi strategija ine. Amen ka živina ki Arabija, ka menina amen amare anava, ka la nesave običaja, lengere nesave praznika, međutim, amen ačhovaja sar čisto vera e Devlesiri, sar čisto odberime manuša, e daleja so amaro barvalipa na sminela te perel ki aver nacija, znači, adava tano jekh čisto nacističko, i dan danas pakjan ma deka adava tergjola. Em o dujto vakeri, i trgovija ine ko lengiri vas. Pazinen kobor ine mudra. Ola širinena o biznis em avrela tari Saudijska Arabija, to jest ki Arabija ko adava vreme. Ka len razno mumuruzi, razno žitarica, razno stoka ka len ine. A ola taro Arapija ka len o hurme, em ka den o avere phuvjenge. Pazinen. So Arapija adava na kerena ine le. Ola maškar peste, međutim, o jahudije širinena ine trgovija. Agjaar da ule but poznata manuša, sar barvale. E daleja so duri počminge te bavinen pe kamataja. Pa sa adala čorore so ine Arapija, džana ine olende. Agjaar da lengoro amelija, te vakera, lengere delija, lengoro barvalipa samo bajrola ine, a nikako te smanini pe ine. Em agjaar da ola širinge pe. Em o Resuli alejhi selam olencar ine le neka aver način tari komunikacija ine le. But aver čhane. Moranilo olencar te diskutirinel ili te avel ko kontaktija, za da te šaj pošukar te oven nekasar prijateli, nego te oven nekasar neprijateli. Pa duri da zabeležinela pe deka ko adava vreme o jahudije, osven so kerena ine kamataja, kerena ine trgovijaja buti, maškar peste so ženinena ine pe, pa duri zabeležime deka duri kerena ine vražbi ine da. So manga te vakerav, bavinena ine pe sihirencar. Pa sa adala manuša kase so na džala ine buti šukar, kola so ine len problemija ko brako, problemija ili te keren nesavo musibeti, znači, ola obratinena ine pe olenge. Pa agjaar da ola lele pese jekh baro status ki Arabija. Iskreno, ko lengoro učiba, ki lengiri Biblija te vakerav, ko adava vreme Tora, i dan danas tergjola adava, isi jekh pasus, isi olende, isi sar amen so tano ajeti, olende te vikini pe pasus, kaj so vakerela: Nane amenge gjunahi te kera so mangaja nepismenencar. O Arapija, olenge ine nepismena. Oe, pa duri tane narečime deka ine len jekh anav Umijun. O jahudije ka vakeren e Arapenge Umijun. Demek, o nepismena. Em ola koristinena akava pasus tari pumaro lil taro Tevrati, lengoro Tevrati, neuzubillah, kaj so vakerela deka amenge nane gjunahi te kera sa so mangaja nepismenencar. Em akava dan danas trajnela. Ako dikhaja so desinela pe ki Gaza, ki Palestina, ola tane adala superiorna sila, odberime taro Devel, a o Arapija tane nepismena. Em amen šaj te kera lenge sa so mangaja, amenge te gjunahi apsolutno, znači, nane. Znači, o Resuli alejhi selam akava problemi ine le kale manušenca. 27. septembar 622. godina, ili pendžardo sar petak, 12. Rebiul Evel, prvo berš taro islamsko kalendar. E, akana keda injam već ki hidžra, deka keda kergja o Resuli alejhi selam o muslimani, o muslimani počminge te računen islamsko kalendar. Pa agjaar da i preselba e Muhammedesiri alejhi selam ki Medina, zabeležimi i tano sar prvo hidžresko berš. Znači, hidžresko tuke i hidžra i preselba. Atar počmingje o muslimanja te brojinen, znači, o divesa, to jest o divesa, o masekija, o kurke, o berša. Pa agjaar keraja lafi taro prvo hidžresko berš. O Resuli alejhi selam, spomningjam deka živinela, znači samo so resla, živinela ko Ebu Ejub. Živinela. Pazinen so kerela o Resuli alejhi selam. Otkako bešela, živinela ko Ebu Ejub, sar te zasvrstinel, ma akava tano isto jekh šužo nasihati e phralenge da, pa i amenge da, sar te zasvrstine jekh umeti. Prvo so kergja, naredingja, vakeri, te kerel pe, vakeri, džamija. Pazinen. I deva, i kamila lesiri kaj so bešlja, ko adava than i naredime te kerel pe džamija. Zabeležime i tano deka negde okolu 100 aršinja ine dugačko, em negde ki širina pohari taro 100 aršinja ine i džamija e Resulesiri alejhi selam. Svako manuš pomožingja ki gradba tari akaja džamija. Pa duri da em o Resuli da sallallahu alejhi ve sellem zabeležime tano deka anela ine bara, anela ine, anela ine o zidija kerde tane taro bara, taro kerpiči. Zabeležime deka o krovi tano kerdo taro palmena listija, e dalja so na ine sar akana so tane moderna kube, nego adava ine samo stranično ine zabeležime deka ine len palmena listija, a dodeka telal ine samo po šik, em ko nesave thana ine hasura. So e hasura? Hasura i tumenge jekh vite, vakerav, sar tepiko, ama kerdo taro trske. Adava vikini pe hasura. Popurna generacija džanela, međutim, i terni da generacija džanela soj tano hasura. Pa taro trske tano kerdo adava, taro trsko kerdo tano, em adava ine sar podloga, znači na kompletno ki celo džamija, nego samo ki delo. Mora te napominav deka adala phrala so gele ki umra ili ko hadž, ola džanena deka i Medina na ine sar avdive soj tani Medina. Na. Samo o zidija e džamijakere, adava ine kompletno Medina. Adala so gele ki umra, znači ako dikhena samo o zidija soj tane, znači adava ine kompletno Medina. Akana tani but proširime, ko adava vreme samo adava ine Medina. Taro zidija avral ine samo pustina ine. O Resul alejhi selam kerela pe i džamija. Soj tano interesno akana ko spomniva i keda kerela pe i džamija, odredinela pe i kibla. Kibla, pa nane li kibla ki Kjaba? Na. I kibla odredinela pe taro Kuds, Mesdžidul Aksa. Znači, celo vreme, kad dikha pokasno, keda avela te meninel pe te klaninen prema i Kjaba. Međutim, celo vreme klaninela pe prema o Jerusalim, to jest prema i Mesdžidul Aksa. Istovremeno, jekh kibla delina ine e jahudijencar. O jahudije taj o muslimanja ko jekh pravco kerena ine ibadeti. Agjaar da odredingja da i kibla ke pejgamberesiri alejhi selam i džamija, adava tano o Kuds, to i Mesdžidul Aksa. Keda završinena i džamija taro Resuli alejhi selam, odma dži ki džamija, znači paše dži ki džamija, na ki džamija. Akava tano but različito tumačenje, ki džamija em paše dži ki džamija, kerela pe, vakeri, sobe, kote te živinel o Resuli alejhi selam, em nekobor poviše sobe kote živinena ine taro e pejgamberesere o romnja. Keda završinena i džamija, panda injam ko prvo hidžretsko berš, o Allahi subhanehu ve teala objavinela e Resulese alejhi selam o ezani. Te ovel pandž puti ezani, em adava te ovel ko glaso. Znači, duri te šunel pe da dži ko nebesija. Em akava, keda počminge te praktikujnen da o muslimanja, znači akava E dujto neklasake taro narodo na ine baš adava lokheste, ko lengoro kalbi adava, te šune pandž puti ezani, a na mange adale manušen. Međutim, sar god te ovel, sar god te ovel, znači, ola nekako akava nakhavena ine. Otkako završingja o Resul alejhi selam i džamija, ov selinela pe te bešel da paše dži ki džamija, dži ko adala sobe kaj tano odredime te živinel o Resul alejhi selam, em sar dujto čekori so kerela, dikhela te spojinel, to jest te pobratinel, pralipa te kerel maškaro ensarije, em maškaro muhadžerije. Te kerel pralipa. So mangava te vakerava adale pralipa? Pa adava kova i tano barvalo te delinel pire prale. Adava koj nane le, te ove sebepi te de le. Subhanallah. A jara zabeležime tano jekh slučka taro nekobor, isi poviše, međutim, ako spomningjum len sa, znači, ka trebela amenge celo dersi, međutim, eke odberingjum samo nekobor. Na primer, zabeležinela pe, pralipa o Resuli alejhi selam ine sebepi te kerel maškaro Abdurrahman te o Sad ibn Rebija. Pazin akana. Pa vakerela, o Abdurrahman vakerela e Resulese. Vakeri: Ja Resulallah, me o Abdurrahman, me maškaro o ensarije, mangela te vakerel maškaro stanovnikija tari Medina, me injum, vakeri, o najbarvalo. Znači, me o Abdurrahman, me injum maškaro ensarije, vakeri, o najbarvalo. Pa agjaar da, vakeri, sa miro barvalipa so isi ma le, vakeri, hajde, vakeri, delin le, vakeri, e muhadžirenca. Subhanallah. Pazin, pazinen so vakerela o Abdurrahman. Sa miro barvalipa so isi ma, vakeri, pa delin le, vakeri. Em zabeležinela pe deka o Abdurrahman delinela piro barvalipa so Sad ibn Rebija. Muk so delingja po barvalipa, uštingja e vakergja: Sad, me isi ma, vakeri, duj romnja, vakeri, isi ma, vakeri. Pa tu, vakeri, birin tuke, vakeri, koja poviše tuke sviginela pe. I me, vakeri, ka mukav la. A tu, vakeri, otkako ka nakhel lakoro idet, znači, mangela te vakerel, otkako ka nakhen o štar masek taj o 10 dive, vakeri, lela tuke, vakeri, romnjake. Pazinen, o Abdurrahman taj o Sad ibn Rebija sar delinge, em sar ule phrala. Phrala ki dunjaja, em phrala ko ahiret. Em akava o Resuli alejhi selam dozvolingja le. Neli vakeri, mang te phralese adava so mangea le tuke? Eke, akava i tano adava so kergja le Abdurrahman. Ili, na primer, isi pana jekh interesno slučka, kerela pe lafi, to jest prenesinela o Ebu Hurejre, kaj so vakerela, jekh taro ensarije, jekh taro stanovnike tari Medina, uštela, vakerela e Resulese alejhi selam. Vakeri: Ja Resulallah, me isi ma, vakeri, bari plantaža, vakeri, bari phuv, vakeri, hurmenca. Delin la, vakeri, nesave phrale, vakeri, taro muhadžeri. Keda dikhlja o Resuli alejhi selam, pazinen, kobor ine fer, kobor ine pažljivo o Resuli alejhi selam. Ka vakerel: Na, vakeri. Nane te delina, vakeri, i plantaža. Ama, vakeri, šaj, vakeri, o muhadžerije te keren tuja buti, pa, vakeri, sa so ka biknen, i prerabotka, em sa so ka biknen, vakeri, adava, vakeri, šaj te delinen. Amen, vakeri, složinaja amen, vakeri, ki akaja odluka. Pazinen, subhanallah. Savo narodo ine akala ensarije? Savo narodo ine? Delinela pe romnja, dela la tuke. Po barvalipa dela tuke. O plantaže dela tuke. Te delini samo ko anav e Allahesiro subhanehu ve teala, em nikase averese. Trito čekori so kergja o Resuli alejhi selam tano, vakeri, maškaro akala narodo, maškaro muhadžerije, taj o ensarije, te anel, vakeri, jekhipa, jekh zakoni. Pazin, akava tano strategija taro Resuli alejhi selam. Mora te vakerel pe, znači, akaja strategija dan danas dikhela pe. Ko vojne, ki politika, ko humanitarno cele. Akava i tano, amen te vakerav de socijalno životo tano akava. Te deline e čororenge te deline. Taro barvalo tele te de e čororenge. Mangipa te širine. Agjaar da o Resul alejhi selam otkako kergja akava phralipa maškaro muhadžeri taro ensarije, angja nekobor, kergja jekh islamsko savez. To je sar sovetnikija te oven dži leste. Šaj te vakerel pe avdive sar jekh parlamenti tano adava. Jekh vrsta parlamenti. Kote te anen pe zajednička odluke ko korist e umetese. Em ate normalno kana isi nekobor tačke isi, međutim, me odberingjum nekola, na sa, za da ma te lel amenge vreme, sar na primer, amen injam jekh narodo, amen injam jekh umeti. Subhanallah. O muhadžerije maškar peste vakeri ka pomožinen pe ensarijencar, em o ensarije ka pomožinen vakeri e muhadžerencar. O vernikija, o muminija, na sminena te muken ni jekhe čorore ako dikhle le ki dis. Na sminena te muken le. Sa o vernikija trebela te oven protiv jekh lošno. Sar jekh umeti. Subhanallah. O verniko na sminela te mudarel e verniko sebepi o neverniko. Kova tano but jako. O verniko na sminela te mudarel e verniko sebepi o neverniko. Ah, kada bi šaj akava avdive te praktikujnel pe, po kolene ka svetinel len e dunjaja. O verniko na sminela te pomožinel e neverniko protiv o verniko. Dikhen akala paragrafija, kova kergja len o Resuli alejhi selam tane čačutnese, čačutnese vredna. Vredna. Žalosno so avdive umeti bistergja akala paragrafija. A inače akala tane zakoni, akava tano statuti, akava tano ustav taro dini. Sar vodini pe država, sar vodini pe umeti. Ama žalosno avdive na pakjava negde te ikeren pe. Šundilo pe deka Indonezija tani jekh taro islamska phuvja kote praktikujnena akava. Na injum ine, šungjum, kobor i sa tačno, Allahu alem. Avena manuša ko Resuli alejhi selam te pučen le bašo soveti. Sar, na primer, pučena le so i najšukar ko islami. Pazinen, o Resuli alejhi selam šaj te kerel lenge akana dersi em dersi em dersi. Ama but ine bitno e Resulese alejhi selam te anel o socijalno životo ko than. O ahlako, pomožiba, o dikhiba. So vakeri o Resuli alejhi selam ko jekh paragrafi, keda ka dukhal vakeri jekhe verniko dand, te dukhal vakeri celo umete vakeri o dand. Uf, subhanallah. Keda jekhe verniko ka dukhal o vogi, celone umete te dukhal vakeri o vogi. Akava ine o cili taro Resuli alejhi selam. Avela jekh pučela vakeri: Ja Resulullah, soj vakeri najšukar ko islami? Sa so vakergjum, šaj te vakerel ine lese sa o Resuli alejhi selam. Sa, i o džennet, i o džehennem te spomnini lese sa. Ama ov ka vakerel lese te parvare, subhanallah, bukhale. Em te de le selami. Iako džanea le, iako na pendžarea le. Ko ahlako. Savo zakoni. Savo lideri. Savo ponašaj. I dža mamang e Resule alejhi selam, na vakergja lese džennet, na vakergja lese džehennem. Pazinen o način taro daveti. Avela manuš pučela le soj najšukar ko islami, vakeri te parvare e bukhale. Na spomningja lese nisavi aver naredba. Ništo. Manuš trebela neso puti te prilagodinel pe, em o daveti te ovel amenge prema i sredina e manušengiri. Uvek spomningjum le, spomninava le, uvek ka spomninav le da. O daveti tano prema i situacija, o vreme, em o than. Agjaar o Resuli alejhi selam postapingja. Avela jekh manuš vakerela: Ja Resulullah, vakeri, Sar vakeri ka khuvol pe, vakeri, ko džennet? Ka vakerel lese: Nane manuš te khuvel ko džennet, sa dodeka lesoro komšija nane rahati olestar. Pazin akana. Amenge te neko te avel te vakeri akana, sar te khuvav ko džennet, amen ka vakera: Šun, tu treba te kere akava, trebela akava. Abe, sa i ko piro vreme. Em o namazi, em o posti, em o zekjati, sa i adava ko piro vreme tano. But i lokho, but i lokho te vakere te mostar nešto. Ama džanen deka o lafi amaro i tano sar kuršumi. But i lokho te povredinela nekas. But i lokho te meljare, te mudare nekas. E adalese mora te dikhe kobor i sposobno adava phral te prifatinel akava amaneti. Akava tano način taro daveti, sar kerela pe daveti. Ka ovel amen nesave prilika te kera lafi taro daveti, o etape taro daveti, o načini, psihologija ko daveti, em tegani ka dikhen deka tano but aver čhane nego so amen avdive praktikujnaja le. Sar khuvela pe ko dženeti? Nane te khuve ko dženeti sa dodeka to komšija tutar nane rahati. Akava ino daveti taro Resuli alejhi selam. Agjaar to Resuli alejhi selam kergja daveti. Niko tumendar našti te ovel verniko, sa dodeka na mangela pe phralese adava so mangela le korkori pese. Akava hadisi amenge poznato, ama akava hadisi avela ko vreme taro Medina, ki hidžra, keda kergja phralipa maškaro muhadžerije taj ensarije. Znači, o životo taro Resuli alejhi selam ine ko asavko način, ili sar so vakeri akava, vakeri Resuli alejhi selam: Nane manuš verniko, kova, vakeri, ka čaljari pe a lesoro komšija ka so bukhalo. Nane verniko adava. O Resuli alejhi selam vakergja. Dikhena li kova socijalno životo širingja o Resuli alejhi selam? Kova ponašaj, kova ahljako, kova karakteri širingja ko vernike. Em spomninaja avdive deka šukar i tane o ensarije. Oja. Sose bavingje pe ahljakoja. Bavingje pe e dineja. Keda širinela o phralipa, keda uzvastinela o phralipa maškaro muhadžerija taj ensarija, keda anela esavko paragrafi, te vakera tačke, ko zakoni nesavo, kova praktikujnela pe, istovremeno Resuli alejhi selam, poznato ki istorija tano, kerela pakti, kerela ili dogovor e jahudijencar. Najpaše komšije ki Medina tane o jahudije. O Resuli alejhi selam bešela lencar, em kerela jekh medinsko povelba, vikinela pe akava ko istorija, ko islami, kerela nekobor paragrafija, sar so, na primer, iako tumen inen jahudije, amen jam muslimanja, amen ka verujna ko Allahi, ko amaro pakjava, tumen verujnen ko tumaro pakjava. Akava lenge ine šukar. Tumen, vakeri, slobodno inen, vakeri, ki trgovija. Niko na mešinela pes tumenge. Ni tumen nane te mešinen tumen amenge. Znači, međusobno sorabotka. But i polokho te sorabotine te komšijaja, nego te sorabotine, te vakerava, 10 komšijen preripine, tu džaja ko 11-to, e dušmaneja. O Resuli alejhi selam akava životo širingja le, em ki Medina da širingja le, ko asavko način. Ko jekh taro ola paragrafija tergjola, ako tumen neko napadinela tumen, amen, vakeri, ka ušta. Ama ako tumen da, vakeri, neko napadinela, to jest amen da ako neko napadinela, tumen da ka ušten. Em akava ine šukar em e jahudijenge deka slobodno tane ko pumari trgovija, slobodno ko pumari vera. Međutim, akava da ine jekh sigurnost, em istovremeno em e muslimanenge da. Agjaar da, ko sa adala paragrafe, istovremeno tergjola ine ko 10-to em ko 11-to deka koj god te napadinel i Medina, a jekh taro paragrafi tano deka i Medina na sminela nikad te ovel mariba. Em dan danas trajnela adava. Sveta thana ki Meka em ki Medina, znači, mariba, borba na sminela te ovel. Jekh taro ola paragrafe vakerela deka dokobor nekoj napadingja i Medina, znači, tumen, vakeri, ka ušten, vakeri, te braninen la. Ola prifatinena. Ama istovremeno ako len da neko napadingja, znači, ola da ka ušten, o muslimanja. Em isto te o 10-to paragrafi ine mange but interesno keda vakerela: na sminena, vakeri, te len ki zaštita ili pa te pomožinen, vakeri, e Kurejšijen. Subhanallah. Ola akava lele le i prifatingje le. Ko esavko način, znači, o Resuli alejhi selam kerela jekh zoralo umeti, kerela jekh zoralo liderstvo, znači sar imami, sar predvodniko, kote zacvrstinela sa o odnosija, znači sar ko socijalno životo, sar ki trgovija, sar ki buti, znači gradinela pe em čhivela pe o temelija tari islamsko phuv, to jest i Medina. So mislinena, o Kurejšija tane rahati, vazdingje pumare vasta taro Resuli alejhi selam? Na. Apsolutno na. Ola džanena deka o muslimanija širingje pe. Džanena deka gradinena društvo, temelija čhivde. Ko esavko način mangena panda te ruminen, to jest te mudaren, te uništinen e muslimane. Pazinen so kerena. Akava tano but bitno, za da pokasno keda ka ava ko nesave bitke, spomnina le. Me spomningjum tumenge o točka deka bašo Abdullah ibn Ubej. O manuš kova so trebingja te ovel kralj. Nali? Međutim, keda avela o Resuli alejhi selam, keda dikhena le o manuša, znači, ov povlečinela pe, znači, ovela tajno dušmani, međutim, tari jekh strana pa dela ine javno podrška e Resulese alejhi selam. O Kurejšija, pazinen koja taktika na neke. O Kurejšija bičhalena pismo bašo Abdullah ibn Ubej. Em vakerena: Tumen priberingjen amare manuše. Tumen priberingjen e Muhammede. Manuše kova amen mangaja te mudara le. Isi tumen, vakeri, duj šanse. Te mudaren le, pazin, ili, vakeri, ka zarobinen le, amenge ka predadinen le. Dokobor na kergjen akava, amen, vakeri, o Mekalije, ka napadina tumen, ka mudara tumen, em plus tumare romen, vakeri, ka silujna. Subhanallah. Koja fitna? Fitna fitnengiri tani akaja. Ko sa akava, o Abdullah ibn Ubej darandilo. Pa kidela, vakeri, sa pire idolopoklonnikon, mušrikon, kjafiren, sa so ine le na raspolaganje, em mangle te džan te zarobinen, te mudaren e Muhammede sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, o Resuli alejhi selam sigate halilo bašo akava sa. Sigate halilo bašo sa akava. Em uštela, vakeri, sretningja len, vakeri, em olenca kergja lafi ko najšukar način so šaj te kerel. So kerela akana? Odustajnena. Odustajnena. Znači, ine ki situacija te mudaren e Resule alejhi selam. Međutim, haljilo o Resuli alejhi selam, ko samo to keriba lencar lafi, ubediba, save manuša tane o Kurejšija, savo pakjajbe isi len, sose mangje len, sose mudarena len, sose paldingje len, sose našle, vakeri o Abdullah ibn Ubej, vakeri, odustajini tari ideja, vakeri, te mudaren e Resule alejhi selam. O Kurejšija panda više dilindile nego so dilindile, subhanallah. Znači, panda više dilindile. E kaleja džangle deka ola veke nane len vlast, deka o Abdullah ibn Ubej više nane le vlast upro muslimani, upro Muhammed, em deka ola naročito širingje pe, akana ogromno širingje pe. I javno iskažinena deka ka mudaren e Resule alejhi selam o Kurejši. Javno vakergje. Keda dikhle deka našti vnatrešno, akana dikhle nadvorešno, i mukena haberi deka ka mudaren e Resule alejhi selam. Keda šungje o sahabija, prvo so javingja pe, adava ine o Ebu Vekas. Vakeri, ola tuke pretinena, me te sova, vakeri, na, vakeri. Tu dodeka sove, vakeri, me ka kera, vakeri, straža. Ko esavko način meninena ine pe, vakeri, o straže, vakeri, dodeka o Resuli alejhi selam, vakeri, te sovel. Sa dodeka jekh dive, o Allahi na objavinela lese kuransko ajeti kaj so vakerela Resulese alejhi selam, vakerela: O Allahi tano adava kova zaštitinela tut vakeri taro manuša. O Resuli alejhi selam ikali po šero, zabeležime taro šatori, em vakerela: Džan, subhanallah. Džan, vakeri, odmorinen tut, vakeri. Džan, soven, oven rahati. O Allah, vakeri, man arakhi ma taro manuša. Akava i jekh taro blagodati kova o Allahi bičhalgja e Resulese alejhi selam. Me injum adava kova zaštitinela tut, vakeri, taro manuša. Keda već o Kurejše javno počmingje te pretinen bašo mudariba, na samo e Muhammede, nego uopšto sa e muslimanen, o Allahi odobrinela les, e Muhammedese alejhi selam, sar odbrana. Pazinen, na sar napad, sar so vakerena amendar o kjafirija, na, nego odobrinela lese sar odbrana, pa vakerela: Odobrinava tumenge sar odbrana taro ola manuša kola ka napadinen tumen, em kola kerena tumenge nasilje. A o Allahi čačutnese kaderi te pomožinel tumen. Kerela pe lafi. Dopuštinava tumenge za odbrana. Kerela pe lafi adala manuša kola ka napadinen amen. Dozvolime i amenge te odbranina amen. Ali amen te napadina len, na. Keda avela akava ajeti, o Resuli alejhi selam počminela te formirinel jekh strategija ko mariba, ili adava tano, ili odbrana te vakera, keda avela lese akava ajeti, prvo so formirinela, vakeri, adava tano, vakeri, taro sahabija izvidnica. Izvidnica, adala so neki vojska džanena, adala tane manuša kola tane ko prvo redo. Džana te dikhen o tereni, te sikloven o tereni. Kaj tane slaba, kaj tane zorale o terenija, bašo napad ili baši odbrana. Pa agjaar da ine nekobor izvednice, isi but izvednice, kova o Resul alejhi selam kergja len, agjaar da ko asavko način so, vakeri, širingja pe, vakeri, skroz ki Medina, znači negde, akana amen džanaja deka Meka Medina negde okolo 500 do 600 kilometri, zabeležinela pe deka više taro ekvaš, znači negde okolo 200 do 300 kilometra ko adava vreme, ko dosutno vreme, sa o muslimanija ine len nesavi izvidnica, dikhena o tereni, dikhena o drumija, baši trgovija, koj džala, koj na nakhela, o terenija, razgledinena pe. Znači, ine nekobor izvednice. Jekh taro adala izvednice, te spomninav len, jekh taro adala izvednice tane, vakeri, izvednica prvo, ko područje kova desinela pe ko Sejful Bahri, prvo hidžretsko berš ili 523. godina. O Resuli alejhi selam naredinela pire kakose Hamzase. Naredinela, em bičhali lese 40 manuša te keren, vakeri, izvednica, te dikhen, vakeri, bašo karavani kova avela, vakeri, taro Šam. Znači, i Meka ine maškari, i Medina tumenge maškari Meka, e maškari Šam. Znači, sa adala manuša so kerena trgovija, a o Šam ko adava vreme ine, znači, baro trgovsko centar, znači, o manuša mora te nakhen tari Medina. Pa agjaar da jekh dive, vakeri, o Ebu Hamza 40 manušencar sretninela, vakeri, ko drumo, sar irinela pe taro Šam, koj? O Ebu Sufjani. O Ebu Sufjani. Ov i tano bratučed e Resuleso alejhi selam, ali posle kasno ka dikha koj tano, soj tano. Sretninela le. A o Ebu Sufjani isi le 300 manuša isi le. A le, vakeri, dži ki raspravija, pošto familija tane, Ebu Hamza taj o Ebu Sufjani, znači, familija tane. Kako em unuko tano. Međutim, na ine šanse nikako te smirinen pe sa dodeka na avela, vakeri, jekh manuš kova i maškaro duj akala pendžardo, adava tano Madže bin Amr, em ov vakeri smirinela. Međutim, akava so smirinela pe, smirinela pe, međutim, Ebu Sufjani kada džala irinela, dela jekh lošno haberi deka napadingjam o Ebu Hamza, napadingjam. Em ate zabeležime deka o Ebu Hamza prvo puti ki istorija taro muslimanja vazdime ine parno bajrako muslimansko. Parno bajrako, znači parni boja ine. Palo adava desinela pe em dujto da izvednica, trito da izvednica, ine nekobor izvednice. Međutim, ka čhuvav ki oftoto izvednica, koja tani but pendžardi. O Resuli alejhi selam bičhalela, vakeri, jekh izvednica, vakeri, te džal, vakeri, 12 manuša. 12 manuša, em ine, vakeri, šov kamile. Pa ja da, vakeri, o manuša meninena ine pe, vakeri, kamila, ama bičhalgja len te džan, vakeri, ko jekh than pendžardo sar Nahla. Akava than i tano paše, vakeri, dži ki Meka, potočno maškari Meka taro Taif. Keda gelo o Resuli, keda gele akala 12 manuša, ine lenge naredime, znači o vodiči lengoro ine o Abdurrahman, mislinava deka ine, samo te arakhav le za te ovav posigurno te ovav. Abdullah, keren halal, adava tano Abdullah, Abdullah bin Džahš. Vakeri lese o Resuli alejhi selam, Abdullah bin Džahš, akava lil ka le le tuja, vakeri. Tumen ka džan, vakeri, ki Nahla, ka keren izvednica, ka dikhen so desinela pe, sar desinela pe, em, znači, informacije. Keda ka nakhe, vakeri, duj dive, vakeri, tari Medina, vakeri, tegani ka phrave, vakeri, akava lil. Pred, vakeri, na. Nakhena, vakeri, duj dive taro phiriba, em phravela o Abdullah bin Džahš o lil. Em ate zabeležime tano, dikh, smotrin, varkin, so kerena, vakeri, o kurejško karavani. Dikhen, znači, adava ine drumo kote avela ine bare karavanija. Dikh, vakeri, so desinela pe, vakeri, em informirin amen. Znači, samo adava te arijol ine ko lil. E akana so kerela o Abdullah ibn Džahš? Ov taj akala 11 manuša kola so ine šove kamilencar, keda dikhle, vakeri, o karavani ine pherdo. Znači, ine len hajbe, pibe, začinje ine len, barvalipa ine, so stvarno ine potrebno muslimanenge sa akava. Ušela, vakeri, ušela em vakerela: Amenge, vakeri, koj mangela, vakeri, te ovel šehidi, šunen akana. Akava tano greška lengiri, ogromno ine greška, međutim, sa i adava kadar taro Allahi subhanahu ve teala. Nane adava ništo amende, nego adava sa i kadar taro Allahi subhanahu ve teala. Vakerela agjaar te: Koj mangela te ovel šehidi, neka avel. Pazin akana. A koj, vakeri, mrzinela o meriba, neka džal pe palal. A so ine i naredba? I naredba ko lil vakergja lese o Resul alejhi selam: Smotrin, dikh, em informirin amen so desinela. A ola keda dikhle ogromno karavani, ogromno karavani keda dikhle, ušena maškar pese, vakerela: Koj mangela te ovel šehidi, neka ovel šehidi. Eke tumenge šansa. A adava so darala taro meriba, vakeri, pa neka džal pese. Em vakeri, prvo, vakeri, so javingja pe, javingja pe, vakeri, Ebu Vekas. I vakerela: Džaja, vakeri, te ova šehidija. Em sa akala 12 manuša, vakeri, gele, nekas mudarge, nekas zarobinge, em sa adava karavani, vakeri, prvo puti tano, vakeri, zabeležime ki istorija, vakeri, so i zarobime, vakeri, em podelime. Normalno, akava e Resulese alejhi selam šojše iringe pe ki Medina zarobinikoencar, pherde devencar, kamilencar, robaja, pošto ine but barvalo karavani. E Resulese alejhi selam na svidingja pe, sose na svidingja pe? Prvo, so na šungje e Resule alejhi selam. Na šungje le. Dujto, adava ine o maseko taro Redžepi, kova tano jekh taro sveta masekija, em ko adava maseko na sminela pe te marel pe. Međutim, ola na mangle te premuken i šansa bašo zbogatuvanje so i potrebno e umetese, pa vakeri margja pe ko akava maseko, margje pe. Perela o prvo rat, prvo borba, prvo karavani, em slično. E Resulese alejhi selam akava na svidingja pe ko sa adava, mora te vakerel pe, zabeležime tano ko lila deka na svidingja pe, međutim adava desingja pe. Ama o Kurejšija akava šungje le. O Kurejšija rat gele. O muslimanja vazdinge vas. O muslimanja perage, isto sar avdive propaganda ki televizija, znači nisavi razlika nane. Em akava odoborka, em što više, a ti iskoristinge jekh lafi kas vakerge save akala muslimanja. O Devel zabraninela lenge te maren pe, a ola neposlušno e Devlese. Znači, ogromno bari mržnja, znači, širingja pe. Baš sebepi akava. Baš sebepi akava, pošto alo hari zabuna maškaro sahabija da, maškaro muhadžerije, neli, tuke zabranime te mare tu, a tu marea tu. Sa muslimani injan tu akava. Akala pa o neprijatelja počinge but te širinen odova lafi sa e muslimanja. E tegani sebepi akava o Allahi subhanehu ve teala objavinela kuransko ajeti, kaj so vakerela: E Muhammed, pučena tu bašo mariba, vakeri, ko sveto maseko, vaker lenge. Te mare tu, te ratujne ko sveto maseko, tano baro gjunahi. Baro gjunahi. Ama te na verujne ko Allah hem ko lesiro pejgamberi, em te cide manušen taro lesiro drumo, em vakeri te palde e stanovnikon taro sveto than tano pobaro gjunahi, nego vakeri te mare tu, vakeri, ko sveto maseko. Ili o mučiba tano pobaro taro mudariba. Subhanallah. Znači, kerela pe lafi tari 217-to ajeti, tari 11-to sura. Keda šunge, vakeri, akala, o sahabija već smiringe pe, međutim e Kurejšijenge akava apsolutno na ine ko korist, nego predizvingja holi. Em sebepi akava, pošto već holi isi ko Mekalije, akala već kerge izvidnica, džanena o tereni, spremna tane baši odbrana, znači, muklan rat, ka mukel pe soke rat. Pa agjaar sebepi akava o Allahi subhanehu ve teala objavinela but kuranska ajetija, isi but zabeležime mange, kote dozvolinela lenge o Allahi subhanehu ve teala, znači, te braninen pe, em dokobor avela da, znači, dži ko mariba, znači, te maren pe da. Znači, akava tano jekh taro adala sevepija. Ko sa akava, ko maseko Šaban, dujto berš pali hidžra, ili sar so zabeležena nesave ulema, februari nelva, 624-ta godina, o Allah dželešanuhu subhanehu ve teala naredini e muslimanenge te promeninen i kibla. Pazinen. Te promeninen i kibla taro Kuds. Sose o jahudije phagjena i Medinsko povelba. Sose akana o Kurejšije uštena, spreminena pe te maren pe, te napadinen e muslimanen. Spreminge, uštinge. O jahudije trebinge te ikluven tari strana e muslimanengere. Ola džana tari strana e Kurejšijenge, znači izdadinena e muslimanen. Sebepi akava, ko sred namazi, Allahi subhanehu ve teala vakerela Resulese alejhi selam: Muk o pravco taro Kuds, em irin tu, vakeri, prema i kibla, to jest i Kjaba. Em akana o Resul alejhi selam irini pe, palo leste irinena pe em o muslimani. Akava ine znako deka isi tumen kibla nevi, adava tano Kjaba, em oven spremna bašo oslobodiba i Kjaba, em te irinen tumen ko tumare thana. Međutim, so ka avel akana? So ka avel? Adava inšallah ko naredno dersi, ka kera lafi tari jekh bitka koja tani pendžardi palo anav bitka ko Bedar, maškaro Kurejšija, kola priključinge pe lenge o jahudije, em o prva muslimanja. Znači, otkako selinena pe ki Medina samo dujto berš, već avela dži ki bari poznato bitka ko islami. Molinava Allah subhanehu ve teala sa kalbe, sa vile, te del amen adava so amenge hajri, a te durarkerel amen adava so amenge šeri. Dovaja ko Allahi akaja istorija te ačhol tumenge ko tumare kalbija, te živinen, em te phurjoven, em te prenesinen la tumare čhavenge, tumare unukonge, tumare manglenge, em te prenesinen dži ko kanaj kale umetesere. Sa vilestar, sa kalbestar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.